For inside program today, we get Brightest Ogemoyi, the Oga Chief Inventor of Brightest Electronics for Benin. Yes, Brightest Electrical Electronics manufacturer of so many, many things wey don dey make people smile now on top electricity matter. Prince Brightest Ogemoyi, how you dey? My country people, I greet you now. Chameleon, I greet you for studio. God go bless you. Quickly, you go just put on because e get some kind things wey dey delight me inside all these things wey you dey do, because you don dey make life easy. You dey make life easy for people. Person fit just dey inside the house now. When light to comot, e fit to press one button, the generator pick up. If light to come, e fit to press one button, generator don off, electricity don enter again. And we also don get the one now talk say some people say they don buy prepaid card for how many years now. Their meter dey read well well. E don still come out with bulbs wey be say na just small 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 power e dey collect. Put mouth for that one wey concern the power saving bulb wey Brightest Electronics dey do. My country people, for Brightest Electronics, we dey make wetin we dey call Brightest Super Saving LED Energy Saving Bulb. Na bulb wey be say we design am as both 5 watt and 12 watt. The reason why we do am be say na because of people wey dey complain every time say their prepaid meter card dey quick dey finish, or their analog meter, when dem go bring bill for end of month, dem go dey shout. Dem go forget say when dem dey comot for house in the morning, dem dey leave their fridge on or freezer on. When dem bring light for daytime, those things must on, begin dey consume power. Even some people, dem go on their surrounding light for outside, leave am comot. Then you take know say NEPA light don come. I wan let Nigerians know say for Brightest Electronics, wetin we dey do now be say we dey make that 5 watt, and that 5 watt Brightest LED energy saving bulb, e shine light pass the normal 18 watt energy saving bulb wey dey market. And then the Brightest 12 watt LED energy saving bulb, e shine light pass the normal 40 watt incandescent bulb wey dey market or 40 watt energy saving bulb wey dey market. Even the 100 watt incandescent bulb wey dey market, e shine light pass am. So the aim be say if you buy like 5 watt of the 10 pieces of the 5 watt bulb, that's just 50 watt. You see now, e go reduce the rate at which that your prepaid meter card take dey quick dey burn. Then you wey dey use generator wey get surrounding light for your event center or for your hotel or for your compound, you buy the 5 watt Brightest LED energy saving bulb, e go reduce the rate wey be say your fuel or diesel go take dey burn. Or even you wey dey use inverter, solar panel, solar with battery, e go still reduce the rate wey your battery go take dey drain. So that be the reason why we make this Brightest LED energy super saving bulb. We recommend am for every home for Nigeria. What about that one wey concern say light to come, I fit to off my generator without I no come out? Light no dey, I fit to on my generator without I no come out. And na that one na we dey call the Brightest automatic changeover. Then the other one na the Brightest power switch for generator. Na two different thing. The Brightest automatic changeover be say if dem bring your NEPA light or public power or BEDC restore your light, e go switch off the generator, carry you go national grid or public power effortlessly. You no need to even wake up from bed, go by yourself do am. Even if your generator, no matter the distance wey the gen dey inside that compound, e go off the gen when dem bring NEPA light or public power, carry you go national grid. Then the other one wey dey call the Brightest power switch for generator. Even if your gen na single phase generator or three phase generator, like those type wey dem dey use for hotel and banks, with that switch you go fit off the generator wey dey outside, either from your parlour or bedroom or your lobby for your passage for your house, depending on where we install the switch put for you at your convenience. Once you off that switch, your generator for outside go off. Then once you on the switch, your generator wey dey outside, e go on. So that be the fun, so that make dem no go bring NEPA light for night, you wan go off gen wey dey outside, omila follow you enter house. That's why we design the automatic switch. Okay. All right, you go put mouth for the one wey concern those people wey dey do tailoring, people wey dey do laundry services, and even for domestic homes sef. You wey dey iron many many clothes for children to go school and your own. Any good news for them? Yes, you see, for those wey be tailor or wey be dry cleaner, we get wetin we dey call the Brightest alternator booster. Na something wey be say, you know say if you dey iron with your generator, you go dey hear that grrrr dragging sound wey your gen dey make. That thing dey strain the bearing of your gen, pistons, alternator, shaft of the gen. Gen go come dey make more noise, dey waste more fuel, then e go come dey begin dey bring more smoke. So I wan let you know now say the aim of the booster na to reduce that surge wey dey go the gen, make you no dey buy half engine up and down, especially for you wey be tailor, dry cleaner, fashion designer, or say you get hotel wey get laundry service department. Each time wey you dey use that pressing iron, no matter how big your gen, na the type dem dey use for bank or church or hotel, just that big gen, you no go know say the feedback effect of that heat element, electrical material just dey go the gen. Over time, you go see say the service maintenance for the gen go increase. Now, if you wan know whether the booster dey work, e no mean say e go make your gen turn soundproof or noiseless gen. No, the gen go still dey make that noise as the oyibo take make am. But if you wan know whether the booster dey work, plug your iron for the generator socket when you on the gen. Listen to the sound. Plug the iron again on the booster. Listen to the sound. You go see the difference in the sound. That go let you know say half of the surge wey be dey go the gen go come dey come the booster, half go dey go the gen, thereby prolonging the life of the generator over a longer period of time. So na so e take dey work, my country people. You go put mouth quickly before you go comot to that one wey concern empowerment, because we don see am see say you don dey impart knowledge on other people. Those people wey you don dey teach you for 2, 3 years ago now, dem never equip to also begin to deliver to the people. You see, for my company, wetin we dey do be say, as part of our company corporate social responsibility, technical skill and vocational studies, we dey train secondary school students how to make some of these products. The aim be say when dem finish their secondary school, dem become WAEC or leaving school certificate holder, they can fall back on themselves and become student entrepreneur before moving to the university. Then you wey no dey science class for school, we go still teach your school. Maybe you be proprietor or proprietor, you dey hear my voice, we go teach your students how to dey install am. Maybe say e go dey charge the battery with public power generator or solar panel wey be renewable energy, so that when dem finish WAEC or NECO, they can become self-employed or student entrepreneur. Then you wey dey university dey hear our voice, you can still come. We go train you on your industrial attachment program, on full practical skill acquisition program. Or you wey dey house, you wan come do, my brother, if you wan come learn how to make this product, you must sabi read and write. If you no sabi read and write, no come, because we no go fit train who no sabi read. Even if na primary 6 certificate you get, or WAEC, or leaving secondary school certificate, as long as you go fit read, you go fit write, we go fit train you. Because we don even employ some people wey we don train. For example, Godfrey Ikponwe, he come our place, come learn how to make inverters. We employ am since 2017. Supurichi Camillus, he come learn how to make inverter. We employ am since 2018. One girl now, girl Osayomore Glory Elogosa, we still teach am how to make some of these things. He come learn how to make am. We employ girl. So if all these small small children wey do secondary school, even one wey dey university now wey dem dey call Ibiasufa Adewole, we train am since 300 level when e dey Uniben. Now we employ am make dey make some of the, in fact, na one of our innovator that the boy be. Now e don dey final year for engineering for Uniben. Since when e dey 300 level, we engage Ibiasufa Adewole make e dey learn how to dey make this product. Now e don dey make for us, we dey pay am. So I wan let Nigerians know say we no just dey train people. If you come and you focus and you dey dedicated, chances dey for us to employ you. Quickly, let us know the address inside a few seconds. Now, Brightest Electronics Company dey number 30 Federal Government Girls College Road, near UBTH for Ugbowo, Benin City. We dey open our office only on Monday, Wednesday and Friday. Monday, Wednesday, Friday from 10 o'clock in the morning to 5 o'clock in the evening, because we dey use Tuesday, Thursday, Saturday dey do production of products and take dey install based on our staff strength. If you wan call us for phone, our phone number na 080 894 627 94. Make I repeat am: 080 894 6 2794. Our MTN number na 08035815348. Make I repeat am: 08035815348. My country people, una do.